Gadałam wam wcześniej, że zbieram przesądy, ale też zbieram takie wyjaśnienia, po jakiemu ludziska coś robią. Dajmy na to, jak się sól rozsypie, to jest w domu sprzeczka. No kiedyś sól była bardzo drogo i richtig, jak ktoś to rosł, no to tak pieniądze trochę tracił. Ale najbardziej mnie intrygowały zawsze dwa przesądy i ja wam je teraz wyklaruję. Jeden to jest, że mamy pecha, jak nam czarny kot przeleci droga. Wywodzi się to z zupełnie innych rzeczy i wcale się nie rozchodzi o kota. Dawniej w Europie ludziska nie znali takiego zwierzątka jak kot. W staropolskim języku kot to był zając. I często Polska najeżdżały ordy tatarskie. Wiecie, zając to ma wielgachne uszy i on z tych uszu robi pożytek, także pierwsze słyszały tyn koni tatarskich zające, czyli koty. I one uciekały, no bo wiadomo, że te tam podpolali laska i te zające mieszkały. No i do ludzi to był sygnał, że będzie nieszczęście, że jadą Tatary, będą palić, mordować, gwałcić i to był richtig sygnał takiego nieszczęścia, a po tym, jak się pojawiły w Europie koty, to co my dzisiaj znamy pod nazwą kot, no to stało, że kot jest kot, no a zając się stał zającym. Po jakiemu czarny? No wiecie, ten czarny kolor to jest zawsze taki złowieszczy, no to już się tak temu dzisiejszemu kotu dostało. Ale najbardziej takie śmieszne to jest dla mnie to, że jak my widzimy kominiorza, to my się za rostki chytamy za guzik i potem baba szuka chopa w brylach, a chop, jak wierzy w takie rzeczy, to szuka baby w brylach i to będzie miał szczęście. I słuchajcie, jest cosik na rzeczy. O co się rozchodzi? Dawni ludzie mieli niskie domy, a takie pierwsze zaczęli budować, takie pierwsze piętrowe, zaczęli budować w miastach w okresie, jak to się pięknie nazywa, industrializacji. No i kominy były coraz to większe i one wymagały pucowania. No i te wszystkie gospodynie, które czekały tam na kominiorzy, wypatrywały tych kominiorzy, bo kominiorz to kiedyś był taki zawód wędrowny. No i one się dziwały, czy idzie kominiorz, czyli co, potrzebowały breli, nie? A kominiorz się szł. No i jak baba go uwidziała, gospodyni, to ona go tam chytała za ten guzik i ciągła Dosia do domu, co by u niej był pierwszy. Po jakiemu? Bo on jeszcze nie był zmazany. On nie naniósł tego marasu. I ja się myśla, że te brele, one są skoligacone z tym, co by lepiej tego kominiorza widzieć, a za co miała baba gospodyni chycić tego kominiorza? No za guzik i go ciągła Dosia. No a jest taki, nie to przesąd, nie obyczaj, że nie śmiemy robić w niedzielę. No to się rozchodzi o Pan Boczka, kiedy w ta niedziela odpoczywał. Ale ja wam powiem, moja babka była sznajderka i ona zaś miała takie przesądy, że jak ona by co pokroiła sztofnie w niedzielę albo próbowała szyć, to oni się na bank ten gotowy muster, te szaty, ten mantel nie udał. Ale jeszcze, jak mi tak wam godą, to mi się z tą moją babką sznajderką wspomniało, że przed końcem roboty nie należy się kwolić i to jest ze wszystkim. I moja babka mi to strasznie zakodowała. I jak ona komuś pokazała sztof
jeszcze niepokrojony, nie gotowy i padała, że ona z tego będzie szyła, to i się to richtig na bank nie udało. I na koniec 13 piątek. O co się tu rozchodzi? No to jest smutna historia i na pewno wiecie, kto to byli templariusze. To byli takie rycerze zakonne, które o nich by szło wiele padać, ale by padała tak. One stworzyły w Europie pierwszy system bankowy. Słowo Czech pochodzi z ich, że tak powiem, języka. One szczegóły tego grobu w Jerozolimie, grobu pańskiego, a po drodze te rycerze, te ludzie, te pątniki, co tam jechali, wędrowali, co by się pokłonić temu miejscu, one potrzebowały pieniędzy i one se robili coś takiego, że dajmy na to w jednym mieście wpłacali pieniądze, dostawali coś, co my by dzisiaj nazwali czek i kaś ich dali na innej stacji im te pieniądze wypłacali. Ja wam to tak godą w skrócie. No oni moc porośli w siła i w pieniądze i taki był król Filip Piękny, który im był po pierwsze winien dużo pieniędzy, po drugie im tego zawidził. No i 13 w piątek, bodaj to było w październiku, o rok mnie nie pytajcie, wszystkich aresztowali, a taki ich oberszef Jacques de Molay, on pierwszy. No i bez to ta data jest skojarzona, ona richtig nie przynosi szczęścia, także jak co zamiarujecie, to może nie w piątek 13, też się godo, w piątek